Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Lendi le 15 Fevriye. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. En nouvo ka lanmor lye a COVID-19 i rikorde. Antretan, 77 nouvo ka sa maladi in rikorde ozordi. Resers i kontinyen pour rod en zonm 40 an, Shelton Fred, ki ankor manke apre ki bato ki ti ladan ansanm avek de son koleg ti savire e koule Sanmdi. Prezidan Ramkalawan i dir ki gouvernman i an faver sa proze lotel Anse La Mouche e proze ki'n deza konmanse pou kontinyen. Lakour Siprem i reouver ozordi e dan son diskour pour sa lokazyon, Sef Ziz i donn langazman pour ki Lakour i kontinyen travay konman gardyen Konstitisyon dan en fason endepandan, enparsyal e met lanfaz lo elimin koripsyon. Prezidan Ramkalawan i rankontre Manmzel Hillary Baron, en etidyan Seselwa ki'n fer tre byen dan son letid Masters. I osi rankontre nouvo Vis Sanselye Liniversite Sesel, Manmzel Joel Perrault. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Resers in kontinyen pour rod sa zonm 40 an, Shelton Fred, ki ankor manke apre ki bato ki ti ladan ansanm avek son de koleg ti savire Sanmdi. Sef Egzekitif Lotorite Sekirite Maritim, Kaptenn Joachim Valmont, i dir ki demen resers pou konsantre plis lo lanmer. Nou loperasyon i kontinyen. Nou annan sa mothership ki apel Etoile pour Seychelles Coast Guard, li zanmen in kit scene li, kot lensidan in arive, i stasyonnen laba. Apre, nou annan son fast response boat. Annefe, i annan de fast response boat ki pe travay. Prezan zot pe ranplas kanmarad. E lo sa bann fast response boat la, i annan divers. E divers, parey yer, zot fer zot loperasyon diving, parey zot ti pe konsantre osi bomaten en pti pe dan rezyon kot nou'n ganny lenformasyon, sa msye ki'n ganny sove, li, nou'n ganny lenformasyon konmkwa sa msye ki nou pe rode la, i ti pe esey grenp sa bann ros, sa bann glasi la, en pti pe devan kot lotel Four Seasons. So nou'n konsantre en pti pe diving bomaten la, e anmenmtan, Etoile, li, li ti pe fer son search en pti pe pli deor, e an alan, si ou le, sorti la kot Four Seasons Hotel, konsantre en pti pe dan nor, lo kote Maravi. Apre osi, Coast Guard ti pe servi li bomaten, de drone ki apartyen pour SPDF. Sa de drone, zot osi, zot in ganny servi toudilon lakot pour sey gete si nou pa vwar nanryen. Sa lo kote delo sale. Now, lo kote ater, bomaten, en ground search party ti ganny organize par DRDM, firemen as well. E zot, zot ti konsantre zot resers, zot search, depi Maravi, Cap Lazare, ziska lotel Four Seasons. E sa zot in pran byen bomaten 9 er, zot in konmanse. Apre, nou ti annan en lot search party ki ti enkli lapolis avek zofisye SPDF. E sa ti annan de group sa. En group, zot, zot ti konmans fer zot search depi Anse Poule Bleue ziska Anse Soleil. E en dezyenm group, zot, zot ti fer zot resers dan rezyon Grand Police. E pour konklir, ziska mentnan, napa enn sa bann parti ki'n reisi trouv keksoz. Demen, sa search pou kontinyen lo delo sale. Me kekfwa lo kote ater, la nou a redwir en pti pe akoz ozordi, parey ou'n war ozordi avek yer, nou'n met maksimom dimoun e resours pour kapab fer sa. Nou'n kouver, mon kapab dir, nou'n kouver sa area antye lo later. E nou pou bezwen definitivman kekfwa redwir en pe resours ki nou pou mete dan sa search party ater e konsantre nou search lo delo sale. Lapolis pe fer lanket pour determin sirkonstans dan ki en pti garson 2 an ti ganny deklare mor apre ki ti'n ganny transporte kot lopital Sesel yer swar. Sa lensidan ti ganny raporte kot stasyon lapolis Beau Vallon dan ver anviron 7 er edmi aswar, sa par en manm fanmir ki ti pe demann lasistans lapolis, vi ki sa pti garson ti'n devlop serten konplikasyon kot i ti pe ganny problenm pour respire. Touzour dapre manm fanmir, sa pti garson ti'n tonbe pli boner letan i ti pe zwe. Lapolis pe esper rapor letopsi pour konn lakoz son lanmor. En nouvo ka lanmor lye a COVID-19 in rekorde. Sa i en zonm 75 an ki ti ganny admet dan sant izolasyon le 2 Fevriye e ki'n mor yer. Antretan, 77 nouvo ka COVID-19 in rekorde ozordi, sa i 75 Seselwa avek de etranze. Dan sa bann nouvo ka, 29 lesantiyon ti'n pran le 12 Fevriye e 48 ti pran son lannmen le 13 Fevriye. Sa bann nouvo ka i fer ki aktyelman i annan 444 ka aktif COVID-19 dan pei, 33 i lo Praslin, 30 lo La Digue e larestan i lo Mahé. Antretan, 49 dimoun in ganny large pour al dan lakour. E Minister Lasante in dir ki ziska Sanmdi in donn toulede doz vaksen Sinopharm e Covishield pros 41 800 dimoun. Sa i reprezant 60% sa target 70 000 dimoun ki minister pe targete. 14 181 dimoun in fini ganny dezyenm doz Sinopharm, ki reprezant 20% sa target 70 000 dimoun. Pour al plis an detay, 28 949 dimoun in fini ganny premye doz Sinopharm e 12 850 in pran premye doz Covishield. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki gouvernman pe siport sa proze lotel Anse La Mouche parey in ganny aprouve e ki sa proze ki'n deza konmanse pou kontinyen. Prezidan in dir sa dan en konferans lapres ki ti'n organize pour reponn bann konsern ki'n leve konsernan sa proze, bann konsern ki dan en petisyon ki plizyer dimoun in sinyen e anvoy kot li. Parmi bann konsern, i si piblik pou kontinyen ganny akse avek lans dan sa landrwa, si sa proze devlopman pa pou afekte lakot e si i pa pou detri sa lanmar dan sa landrwa. Prezidan Ramkalawan in dir ki i annan en bon maryaz devlopman avek lanvironnman dan sa proze. Premye pwen, 10% wetlands pou ganny detri. E sa premye pwen, mon bezwen dir, sorry, i fo. Napa okenn wetlands ki pe ganny detri dan sa proze. Sa i plan sa konstriksyon ki mannyer i devret fer. E lotel i pran sa bout la, ki ozordi i later Chief. Lanmar i sa bout antye, e parey zot war, area kot lanmar i ete, napa okenn konstriksyon ki pe ganny fer dan sa lanmar. Napa okenn konblaz ki pou ganny fer dan sa lanmar. E sa morso la, kot lotel pou ete, ou kapab ofet pran li, si ou ti pe konpare, met li dan sa lanmar, i ti pou rantre an antye. Lide se, semen ki mont dan direksyon Anse Royale, semen Les Cannelles, i pou ganny en diversion. E en pti git pli o, olye pas la kot i ete ozordi, semen pou annan en diversion dan plato menm, pa dan montanny, dan plato, kot i ale, i pas la, e apre i repran pour li al dan direksyon kot Ice Plant. Sa morso semen, pour ou travel lo la, i pou pran ou 2 minit. 2 minit pour ou kouver li, i en plato. Sa semen kot ti ete, li, i pou nepli annan semen. I pou annan en lapromenad. I ava annan sa promenad, e sa lans i reste en lans piblik. Mon anvi dir avek Seselwa, pou napa okenn labe ki pou ganny fouye, pou napa okenn marina ki pou ganny fer. Nou'n tann koz lo high water mark. Apartir high water mark, sa konstriksyon lotel i pou 30 met an aryer avek high water mark. Isi la, se bann staff housing. Ankor enn fwa, i lo later Chief, i pa lo lanmar. E apre sa, pou annan serten keksoz ki annan pour fer avek sa lotel li menm li, bann fasilite, ensidswit, ki pou la. So, marsh li ganny prezerve egzakteman parey i ete. Pou annan en vilaz. Sa vilaz, i pou en pti vilaz ki pou ouver pour piblik. I pou annan supermarket, i pou annan farmasi, i pou annan, konmsi pou konman en pti vilaz ki pou ouver pour piblik, nenport Seselwa pou annan akse avek. Lo sa map la, i napa, me la i annan konstriksyon condominium pour bann profesyonnel Seselwa pou kapab aste. Gouvernman in war ki pou dir sa proze i en proze ki kot lanvironnman ek devlopman i kapab fer en bon partnership, e alors gouvernman napa lentansyon pour met okenn stop lo sa proze, e alors sa proze pou kontinyen egzakteman dan son laform ki i ete. E sa proze lotel Anse La Mouche i en proze 250 milyon dolar. Gouvernman in pas bay lo sa later avek sa ki pe devlop sa proze pour 99 an a en pri 4.5 milyon dolar. Prezidan Ramkalawan e Vis Prezidan Ahmed Afif i dir sa proze lotel pou anmenn bokou benefis pour lekonomi pei, an kontan kree lanplwa. I annan de morso later ki'n ganny lease. An totalite, sa de bout later i ariv 818 000 met kare. E gouvernman, dapre lakor ki nou'n vwar, in lwe sa de morso later lo en bay 99 an, avek en upfront fee 4.5 milyon dolar. Eski sa later i vo 4.5? E si ou diviz 4.5 milyon dolar avek sa grander later, ou pe ganny anviron 5.5 dolar par met kare. Pa bliye pour dir sa i anviron 100 roupi par met kare. E petet i annan ki kapab dir, be oke, be i ti devret en pe plis si ou pe vann later. Me nou pa pe vann later, i leasehold. Letan ou pe lease en later, ordinerman, i pou definitivman son pri i pou mwen ser. Akoz i pou mwen ser? Se parski i pou tir bann morso ki ou pa kapab servi. Par egzanp, si sa bout kot sa lanmar i ete, ou pa pou kapab servi. Tou bann glasi, bann ros, ensidswit, bann ranpar, letan ou pe lease, tousala i ganny retire e se sa ki fer pri tonbe. Me i enportan pour tou Seselwa konnen ki pou dir sa later i reste pour Sesel. I en lease 99 an, parski ou bezwen donn en envestiser moman, letan pour li kapab fer son proze, fer son biznes, pour li kapab ganny en pe rannman lo son proze. Me apre 99 an, tou sa ki lo sa later i retourn pour Sesel, enkli sa lotel. E sa konferans lapres lo proze lotel Anse La Mouche pe pase la an se moman lo SBC 3. Lakour Siprenm in reouver ozordi pour sa lannen, sa atraver en seremoni ki'n ganny fer dan Lakour nimero 1 kot Palais de Justice. Dan son diskour pour sa lokazyon, Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, in met lanfaz lo nesesite ki Lakour i kontinyen travay dan en fason endepandan e enparsyal. In osi met lanfaz lo elimin koripsyon. Pour premye fwa dan listwar, Lakour in reouver san seremoni formel kot i annan lanmes e laprosesyon pour bann manm zidisyer. Reouvertir Lakour in ganny fer dan en seremoni pli pti ki labitid dan Lakour nimero 1, Palais de Justice. Sa in dan prezans Prezidan Lakour Dapel, bann Ziz Lakour Siprenm, bann mazistra e lezot manm zidisyer. Pandan seremoni, ti annan lapriyer e benediksyon par reprezantan bann diferan denominasyon. Pwen for sa seremoni ti byensir diskour ki Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, in fer. Dan son diskour, in dir ki anba son gidans, Lakour pou kontinyen travay konman gardyen Konstitisyon Sesel pour mentenir lalwa e met lanfaz lo elimin koripsyon. As the guardian of the Constitution, the judiciary will continue to ensure that everyone acts in accordance to law. As the product of the Constitution, we judges are also obligated by its provisions. We are duty-bound to uphold our oaths of office, and we have an obligation to act with integrity. Corruptive practices should not exist in our midst or be tolerated by us. If there is any founded complaint of corruption, I will without hesitation institute the disciplinary process, irrespective of whether he or she is one of our own. I am conscious of the need for us to eradicate corruption in this country, and it is the judiciary's undertaking that we will deal with all such cases effectively and in accordance to law, irrespective of the status of the accused person. Sef Ziz Govinden in osi donn serten statistik. An total, in annan 3170 ka ki'n anrezistre devan Lakour Siprem e Lakour Mazistra zis pour lannen pase. Dan bann ka ki'n akimile ankour, 3183 in konplete, sa dan zefor pour redwir sa bann ka. I ankor annan 2174 ka sivil e kriminel ki Lakour Siprem ek Lakour Mazistra i ankor pe ekoute. Kanta Tribinal Lanplwa, in annan 223 ka ki'n ganny anmennen depi 2019, ladan 184 in fini ekoute lannen pase. E total 73 nouvo ka in anrezistre an 2020, sa i fer ki reste ankor 112 ka pour pas devan sa lakour. Touzour dan son diskour, Sef Ziz Govinden in dir ki pour premye fwa, lim nasyonal pou zwe pour seremoni reouvertir Lakour Siprem e paviyon nasyonal pou ganny mete dan tou bann lakour. I dir pour gard en laparans endepandan e enparsyal konman trwazyenm brans Leta, Lakour pa'n zanmen annan en senbol Larepiblik apard lanblenm nasyonal dan son batiman. The presence of the symbols of the Republic cannot infringe our independence. To the contrary, it reinforces our independence as they show that we abide to the cherished values as enshrined in the Constitution. To me, it's not a mere object of decoration, but it is a symbol of values that we all aspire to. In our courtrooms, it proudly signifies that though we are separate and independent from the other arms of government, we are also equal and form one in our conformity to the idea of constitutionalism, and it will act also as a constant reminder to ourselves and the court users that every decision that we take, we take them on behalf of the Republic and people of Seychelles, and not on our own behalves. Sef Ziz Govinden in dir ki menm si Lakour in reouver ozordi, zot pou kontinyen swiv restriksyon strik ki pou anpes viris COVID-19 propaze. E pour kiltiv lape, fodre i annan lazistis. Sa i tenm ki Sef Ziz in servi sa lannen pour louvertir Lakour. Sef Ziz Govinden in dir ki pour kapab enplimant sa tenm, sa lannen Lakour i bezwen enplimant tou bann bon valer konstitisyonnel. Nou, nou en lebra gouvernman e nou rol se pour fer sir ki lalwa, konstitisyon, tou bann provizyon legal i ganny enplimante. Savedir dan sa lannen ki la, nou pou fer sir ki nou promot bann valer konstitisyonnel, ki tou bann dimoun, bann lazans, bann dimoun ki vin ankour, zot comply avek bann provizyon konstitisyon, bann diferan lartik. Epi antre nou, nou bann ziz, bann koleg, nou bezwen fer sir pour dir dan nou deliberasyon, nou annan solidarite ek linite, sel fason pour nou kapab kiltiv lazistis. Nou bezwen annan lape e fraternite. E pli tar dan bilten, nou pou kapab swiv an antye sa interview ki Sef Ziz in donnen apre louvertir Lakour bomaten. Prezidan Ramkalawan in ozordi rankontre Manmzel Hillary Baron, en etidyan Seselwa ki'n fer tre byen dan son letid lo nivo Masters, e in osi rankontre nouvo Vis Sanselye kot Liniversite Sesel, Manmzel Joel Perrault. Prezidan Ramkalawan in akey Manmzel Hillary Baron State House dan vizit kourtwazi ozordi bomaten. Manmzel Baron in fek resevwar son Masters dan Forensic Accounting, an dot mo kontab kont frod, avek Liniversite Sheffield Hallam, Grann Bretanny. I ti pe etidye sa kour atraver en labours ofer par Labank Santral, ki mon apel High Achievement Scholarship. Pour le moman, mon ankor pe fer bann resers, pe get en pe bann loportinite ki annan isi Sesel. Me toudmenm, mon ti a voule anmenn sa knowledge ki mon'n acquired, met li an pratik dan Sesel, e ki mon ava ankouraz plis accountability, transparency, e better governance dan sa field of work itself, e ki ava ede dan devlopman sekter finansyel, e ki sa i anmenn plis benefis pour nou pei, e sa i ava ede dan devlopman, e nou ava kapab elimin en pe bann criminal activities ki pe annan arive dan Sesel li menm. Hillary, premye etidyan pour termin son letid anba sa labours depi ki'n komanse an 2018. Labank Santral i dir ki i pou reste angaze dan devlopman Seselwa dan sekter finans ek kontabilite. Sa pou kontinyen atraver bann labours ki zot ofer. Sa lannen nou pou ofer li ankor, Ki nou pe fer, nou pe fer revizyon dan polisi ankor pour fer sir ki loportinite fer letid vertyel i ganny kouver. Financial journalism i osi en konponan enportan akoz nou koz en bon pe lo lekonomi, finans, e parler piblik i santi pour dir bann term ki nou servi en pe difisil. So, ki mannyer zournalis i kapab spesyalize dan sa size finans ek lekonomi. Prezidan ti osi zwenn nouvo Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault. Manmzel Perrault in ganny apwente dan sa pos pli boner sa lannen, apre travay plizyer lannen avek Liniversite Sesel menm. In eksprim gran satisfaksyon apre son konversasyon avek Prezidan Ramkalawan. O non tou staff liniversite, tou mon bann koleg e bann etidyan, nou council, nou byen kontan ki ozordi nou'n ganny sa lodyans avek Prezidan. I montre nou ki li e gouvernman i pe siport nou liniversite isi Sesel. In remersye nou pour sa ki nou pe fer e in ankouraz nou pour kontinyen. Donk, nou la pour ed pei pour devlope entelektyelman, profesyonelman, e nou annan resers osi ki nou fer liniversite ki nou anvi fer plis, pour nou ede pour pei pran bann desizyon o mye dan tou domenn, e nou kapab menm agrandi e devlop plis bann domenn ki konsern Sesel lo kote resers. Donk, nou tre satisfe, mon tre satisfe, mwan, pour sa reyinyon ki nou'n gannyen ozordi. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen, kot Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers, Naadir Hassan, pou prezant bidze pour sa lannen. Sa pou sel travay lo progranm Lasanble demen. Sesyon pou repran Vandredi, kot dirizan lopozisyon, swivi par dirizan bann zafer gouvernman, pou donn zot larepons lo sa diskour bidze. Apre sa, lezot manm osi pou koz lo sa diskour bidze. Zabitan Praslin ek La Digue ki annan en set-top box SBC ti pe rankontre problenm kot zot pa ti pe ganny resepsyon televizyon. Sa problenm ti dan rezyon Baie Ste Anne, Côte d'Or e Anse Boudin e osi La Digue. Depi yer, teknisyen SBC i Praslin, kot Lema, Pointe Cabri, pour rode kwa ki ti pe fer sa problenm. E lo tar apremidi, bokou lakour in konmans ganny resepsyon, me selman responsab enzenyer kot SBC, Msye Hervé Chery, i dir ki zot ankor pe idantifye kote sa problenm ti vreman ete. Depi Vandredi apremidi, nou'n remarke ki nou pe rankontre problenm avek nou transmisyon DTT ki pe ariv isi Praslin. Depi sa letan nou ti met lanons pour fer manm piblik konnen konmkwa ki nou pe rankontre sa problenm. Pour le moman, sa problenm ankor pe egziste. I pe afekte sirtou rezyon Baie Ste Anne, rezyon Côte d'Or, bor Côte d'Or, e osi nou bann stasyon La Digue. Antretan, bann dimoun ki pe pran nou sinyal lo kote Grand Anse, ki pe sorti Saint Louis, zot pa pe rankontre sa problenm. Zot pe swa pran li lo Saint Louis oubyen lo Ste Anne, akoz i pe vir avek Mahé. Savedir napa problenm ek bann set-top box? Non, non. Nou pe konfirmen ki problenm i kot nou site transmisyon, ki nou main site ki baze Baie Ste Anne Praslin. Ok, kan ki sa sitiasyon pou ganny rezoud? Depi ler sa problenm in arive, nou pe travay lo la, nou pe investigate ansanm avek kontrakter, nou kontrakter ki ti enplimant sa network DTT, e osi avek nou service provider ki nou servi son lekipman pour nou kapab pran sa sinyal sorti Mahé pour ariv isi Praslin. So, nou ankor pe travay lo la. I en fot ki en pe konplike dan en sans, akoz premyerman nou annan sa provider li menm ki bezwen pe ed nou pour kapab investigate. E osi akoz i premye fwa ki nou pe ganny li avek sa sistenm isi lo Praslin. De lapar SBC, mon ti a kontan demann en leskiz bann telespektater Praslin ek La Digue ki pe ganny afekte avek sa sitiasyon. Me selman nou pe fer tou nou mye posib. Nou'n la pour 2 zour pour nou kapab esey rektifye e osi esey rod en lot solisyon e alternativ ki nou pe travay lo la an se moman. E plan pour sa, pour nou nou stasyon Praslin li menm, se pour nou annan nou prop fason pour nou anmenn nou sinyal isi. E sa nou'n deza konmans lanse pour nou regarde. I ti deza dan plan, be selman nou pa'n kapab enplimant li. Be la nou war pour dir i vreman annan sa lenportans pour ki nou annan nou prop fason pour nou anmenn nou sinyal, i ava nou lekipman. E osi nou a kapab ofer sa pli bon servis avek nou bann zabitan Praslin ek La Digue. Biro Anti-Narkotik dan Lafors Lapolis, ANB, in dir ki en zonm 24 an pe fer fas avek sarz relye avek en drog kontrole e pour kas lord lasante piblik. Sa zonm 24 an ti sipoze dan karantenn pour COVID-19 kot li Bel Ombre, me i ti ganny arete pandan en loperasyon Corgat Estate Vandredi ki'n pase. Dan son posesyon ti anviron 45 gram ki zofisye lapolis i soupsonnen i eroin. ANB in dir ki dan en lafouy kot son lakour, zot ti osi sezi 49 940 roupi e osi en scooter. Touzour pandan sa wikenn, zofisye ANB in fer plizyer lezot larestasyon lye avek lofans posesyon e trafik en drog kontrole. Sis sispe ti ganny arete lo Mahé e trwa lo La Digue. Zofisye in osi fouy dan 10 lakaz e en transpor lye avek sa bann sispe. Dan nouvel spor, lapes, Seychelles Sports Fishing Club in dir ki byento, menm si pou annan bann nouvo kondisyon ki pou kontrol lapes lwazir, sa pa pou neseserman afekte zot, akoz zot in fini amann regilasyon pour zot bann konpetisyon. Depi lannen pase, sa klib lapes ti'n konmans servi bann nouvo format pour desid bann venker, e sa pou kontinyen alavenir pour permet zot reste azour avek bann lalwa ki lotorite i enplimante atraver SFA. Labitid, zot organiz an mwayenn sis konpetisyon par an, e zot ti pe anvi organiz plis, me i paret ki pa pou posib avek bann retar ki COVID-19 pe anmennen. Difisil pour nou kapab asire ki lapes i soutenab si nou kontinyen avek en open access fishery kot nenport ki i son birthright pour li al lapes. Nou pa pe pran sa right, nou. Me ou pou ale lapes, me nou pou annan serten kondisyon lo lakantite, groser pwason. Si i annan senk ou dan bato, petet sakenn i ganny allowed senk pwason. Swivan sa lanons ki SFA ti fer resaman pour annan plis kontrol lo lakantite pwason ki bann bato lwazir i atrape, Seychelles Sports Fishing Club i osi dan sa kategori akoz zot lapes pour lwazir pour zot fer zot bann konpetisyon. Chairman SSFC, Tarak Patel, in donn son reaksyon lo si sa i kapab annan en lenpak lo zot aktivite sports fishing. Sa ki SFA in anonse, i pa pou afekte nou bokou. Akoz lannen pase dan nou AGM, mon'n anonse ki nou pou pran en nouvo direksyon pour SSFC an term kalite tournwa ki nou pe host, e lakantite pwason ki nou pe anmenn ater. Avan, dan lepase, it was a matter of the amount or total of fish that you catch. It was more of a mass tournament ki nou ti pe fer. E la ki nou'n fer, we've changed all the formats, ki maximum pwason dan sak kategori, dan nenport konpetisyon ki nou fer, ki ou kapab anmenn, se maximum de sa species pour ganny peze. E si i annan plis, we are not entertaining it and nou pa pou peze. So that moves away from mass fishing. SSFC i abitye fer anviron wit konpetisyon par an. Sa paret pa leka pour sa lannen avek retar ki COVID-19 i anmennen, sirtou avek bann restriksyon ki an plas an se moman, e deza zot pa ankor konmans zot sezon. Hopefully by, you know, March, or when, ler nou ganny drwa lo bato pour fer nou bann konpetisyon, we will have the first tournament ki pour Heineken Slam. E sa Heineken Slam, son format, i pa pou parey en weigh-in tradisyonnel parey nou konnen. Tou bato i vini, tou spektater i vini, et cetera. We can't do that. So what we've done is more of a virtual tournament. Sak bato i ale, and zot pa bezwen come back to a certain place to weigh in. Zot bezwen, it will be a measurement-based system instead of a weighing-based system. So when, you know, ou mezir ou pwason, you take the picture, ou donn ou GPS time, and that's submitted to us online, to the panel of judges, and then they will collate sa bann rezilta. And then, at the end of the day, we'll have who the winner is. I bon note ki i annan plis ki 5 an depi ki Seychelles Sports Fishing Club ti entrodwir sistenm konservasyon atraver bann konpetisyon. E sa i en laspe pozitiv ki pou kontinyen. Si lalwa in ganny mete, nou bezwen aziste nou lekor pour adapte sa ki nou pe fer. Depans mon pe dir ou, me lafason ki nou'n amann nou bann konpetisyon, i pa pou annan en gran efek lo nou. And I think nou pou kontinyen as normal as possible. E bann fason, nouvo fason fer ki zot pe fer pour en konpetisyon, se annan sa konsep konservasyon ki zot deza pe fer. Eski en pti pe la, bann nouvo lalwa osi mars anliny avek sa, kot zot atrape, apre zot large, so pa neseserman bezwen anmenn en kantite pwason ater? Absoliman, Jefferson. Nou'n entrodwir sa avek dan SSFC 5 a 6 an pase, 6 an pase, mon krwar. You know, ti annan bokou friksyon avek bann peser isi laba, nou bezwen anmenn isi. And nou'n war sa mindset sanze, me konpare nou, nou pe fer tag and release tournaments. Nou'n entrodwir en release ruler pour bottom fishing, you know, regarding minimum size and maximum size. So, byensir, i anliny avek vizyon SSFC an term konservasyon. Me lot keksoz, an term konservasyon, mon krwar sa lotorite osi pe get dan zis en direksyon, i annan bann lot landrwa osi zot bezwen gete pour, an term konservasyon, parey bann purse seiners and so on and so forth, ki pe decimate nou bann lanmer la. Toudmenm, bann problenm ki lotorite lapes Sesel pe eksperyanse, Chairman SSFC i annan sa pti konsey. En senp legzanp i bann purse seiners, bann bato ton, parey nou konnen. Sa pe decimate nou bann lanmer isi. Illegal fishing, bann Sri Lankan ki pe vin dan nou delo pe lapes and then going to offload back in Sri Lanka. Tou sa la pe detri nou lanmer. Ki SFA pe devret fer, or the authorities concerned, travay avek Coast Guard, annou reinforce nou Coast Guard ki nou annan isi, pour ed zot aret sa bann zafer. The illegal fishing industry is huge, and especially in our waters. Nou economic zone i vreman gran, e i bezwen ganny patrole. And that's the only way we can do it. Antretan, avek bann restriksyon, i pa kler kan ki premye konpetisyon lapes pou kapab fer sa lannen. E aprezan, annou swiv sa interview ki Sef Ziz ti donnen apre louvertir lakour bomaten, kot in donn leksplikasyon lo bann pwen ki in touse pandan son diskour bomaten. Ou'n dir ki ou tenm ki zot in swazir sa lannen se si ou le lape, ou bezwen kiltiv lazistis, petet ki mannyer ou pou enplimant li? Nou, nou en lebra gouvernman e nou rol se pour fer sir ki lalwa, konstitisyon, tou bann provizyon legal i ganny enplimante. Savedir dan sa lannen ki la, nou pou fer sir ki nou promot bann valer konstitisyonnel, ki tou bann dimoun, bann lazans, bann dimoun ki vin ankour, zot comply avek bann provizyon konstitisyon, bann diferan lartik. Epi antre nou, nou bann ziz, bann koleg, nou bezwen fer sir pour dir dan nou deliberasyon, nou annan solidarite ek linite, sel fason pour nou kapab kiltiv lazistis. Nou bezwen annan lape e fraternite. Apartir sa lannen, ou'n anonse ki dan tou bann lasal pou met en paviyon Sesel, e osi Prezidan ti fer en pti lanons lafwa dernyen, ti koz lo ki mannyer zidisyer bezwen travay bokou lo koripsyon. Ki ou annan pour dir lo la? Non, an relasyon avek bann senbol repibliken, mon kapab dir, paviyon, national anthem, pour en rezon ou en lot, mon pa ti war zot prezan ditou dan lenstitisyon zidisyer. Zot ti annan zis enn devan, an deor building. Be apre gran refleksyon, mon'n dir pour dir, nou, nou en parti entegral Larepiblik Sesel. Nou endepandan, wi, nou bezwen azir endepandan ler nou pe ziz nou case. Selman nou form parti Larepiblik e nou bezwen valoriz son bann diferan senbol e lenstitisyon. Se pourkwa mon'n dir pour dir paviyon i pou ganny mete dan sak lakour e sak chamber bann ziz, ki tribinal ouswa Lakour Siprem. Akoz i en senbol bann valer ki nou bezwen enplimante ler nou pe zize. Par egzanp, separasyon pouvwar, proteksyon bann drwa e laliberte fondamantal, e lareg de drwa, rule of law, tousala i ganny senbolize dan sa senbol. Akoz nou bezwen met lezislatif avek egzekitif, met sa bann senbol lo zot diferan propriyete akoz pa nou. An relasyon avek koripsyon, Parey ou konnen, koripsyon i en krim. E nou ziz, nou zize, e nou ziz lo tou bann case, enkli bann case koripsyon ki kapab vin devan nou. So, okenn case ki Attorney General, Biro Antikoripsyon pou anmenn devan lazistis, nou pou deal avek dan en fason zis, enparsyel, e pou fer sir pou dir sa bann keksoz pa egziste dan Sesel. E parey mon dir, nou osi pou azir kont nou prop dimoun isi, si en ziz, en mazistra, ouswa en manm tribinal, si i ganny involve dan okenn case ki annan pou fer avek koripsyon, nou pou deal avek li, efektivman, san pran an konsiderasyon ki enn nou bann dimoun ki pe travay avek nou. Eski in arive bann ka dan lepase? Kote? Isi, bann ziz, mazistra. Pour le moman, napa bann ka ki'n ganny raporte ki'n arive isi. Ou'n mansyonn bann ka ki annan pending devan lakour, e ou'n osi mansyonnen pou dir lannen, pli lannen i ale, zot solve, zot ekout en pti pe plis. Me la avek sitiasyon COVID ki lakour pa bezwen otan, ki mannyer sa pou afekte zot travay e ki mannyer zot plan pou zot deal avek sa problenm? Sitiasyon COVID pa'n ede, akoz parey ou konnen, ler nou fer bann lockdown, dimoun pa bouze, napa case, napa ziz ki kapab vin travay, napa staff lakour ki kapab vin travay pou nou asize pou ekout case. Savedir, nou prosedir pou nou tir bann backlog i diminyen. Akoz nou pa kapab met sa bann zefor ki nou ti pe abitye mete pou nou kapab tir bann case ki'n deza file. So, i enpoz en serten difikilte. Parey tou lorganizasyon travay, tou departman, zot kantite louvraz zot kapab fer i diminye. Me selman, an menm tan, lo mon kote, mon pe ankouraz bann ziz pou fer bann virtual hearing, savedir servi bann nouvo teknolozi. Mon konnen i en pe difisil akoz, parey ou konnen, computer parfwa i annan bann outages e napa ase resours. Se servi bann nouvo teknolozi pou nou kapab fer bann virtual hearing, nou kapab ekout en temwen, menm si i pa dan lakour, i an deor, nou ekout li konmsi i pe donn levidans ankour. Me pou fodre sa arive, i bezwen bann aplikasyon ki ganny fer par zot bann avoka, epi bann aplikasyon i ganny ekoute, e ziz i fer en desizyon lo la. On a case-to-case basis nou kapab fer li. I pou annan en rediksyon dan kantite case ki nou kapab deal avek. Me lo en lot kote, kantite case ki pe ganny file osi, i diminyen. So, i kapab balans son lekor en pe. So, kantite case ki bann civil cases ki'n ganny file devan Lakour Siprem pandan sa de dernyen 3 mwan, i vreman, vreman mwens konpare avek sa lannen avan. Prosekisyon osi parey. E Sef Ziz, zis pou kontinyen lo sa menm laliny, alafen ou diskour ou'n koz en pti pe lo bann dimoun ki mannyer bezwen try pou resolve zot problenm ant zot, e olye konmsi bezwen fer vin ankour. E osi ou'n remersye ansyen Sef Ziz Twomey pou travay ki li'n akonpli. E nou tou nou konnen ki son manda ki i ti fer, li ti anmenn en pti pe plis dinamis dan zidisyer, e osi li ti travay bokou lo backlog. Ou ki ou plan konmsi pou kontinyen sa travay? Tir backlog dan zidisyer i enn bann lobzektif prensipal ki tou ziz. Unfortunately, nou'n tonm dan COVID e i pa ed nou pou nou bouz devan lo sa size. E mon remersye li pou son louvraz ki'n fer pandan son stewardship zidisyer. Mon sipoze pran son louvraz kot in kite, anmenn li pli devan, mon pran menm dinamizm, menm proaktivite dan sa louvraz, e nou a gete kot i ava anmenn nou. E lo sa aspe kot ou'n konsey bann dimoun eseye resolve zot problenm ant zot olye pou vin lakour. Si i annan en letan dan nou listwar Sesel kot nou bezwen rezoud nou problenm antre nou, e amikableman. Sa i enn bann moman. Ou konnen, en sitwayen annan drwa a lakse a lazistis, e nou bezwen lakour se sel landrwa pou li ganny lazistis. Nou pa kapab zis anpes li vini. Selman mon konsey zot, mon konsey zot dan sa lespri kot i annan bann difikilte sosyo-ekonomik, difikilte pou lakour kapab operate lo son full capacity. Si annan posibilite, zot kapab amikableman rezoud en case antre zot, servi sa posibilite. Akoz an vinan isi, zot pou ekspoz zot lekor, zot pou ekspoz zot temwen, zot ekspoz zot bann avoka avek en maladi potansyelman vreman grav. Me selman si zot in sey tou posibilite pou amikableman sey mediate e rezoud sa problenm, si zot pa kapab ganny en desizyon an deor lakour, la zot bezwen vin file zot case. E laprosedir i a swiv parey ordinerman i fer. So you did mention that ou believe ki zot sipoze incorporate the online platforms and use other resources. Do you believe, like, going forward in the future, since COVID proved that we cannot depend on face-to-face interaction, if we can use this platform to increase the efficiency and to also, like, incorporate it with face-to-face interaction so we can move forward and viewing more cases? Mon krwar pour dir lespri, se ki pour donn sitwayen akse avek lazistis, i pa vedir sa sitwayen i bezwen ankour. Konpran? I annan bann teknolozi konmela ki pe ganny envante dan plizyer pei, e i annan pei osi in konmans formaliz bann, sa ki nou apel bann virtual hearings. Pour nou fer li Sesel, legalman, nou bezwen sanz en pe lareg la. The rules of the court i bezwen sanze, akoz la, lalwa ek rules of the court i permet selman bann, parey nou apel sa, viva voce. Savedir nou bezwen vin ankour pour donn levidans sou serman dan prezans lakour. Be evantyelman, nou pou bezwen kapab sanz sa bann rules of the court epi les bann virtual hearing pran plas. Savedir sa dimoun pa ankour li, i kapab dan en lofis, par la, menm dan lofis, lakour i pran li konman i dan lakour. Nou bezwen fer sir pour dir tou keksoz selman i ankadre. Par egzanp, si laba personn pa pe enterfer ek son levidans, i donn son levidans sou serman. Konmela, i annan provizyon, lalwa i annan provizyon pour fer sir ki bann vulnerable witnesses, par egzanp, bann zanfan ki ganny abize anba laz, i annan provizyon dan Criminal Procedure Code pour sa arive. E serten leksepsyon. Me selman an zeneral, pour bann kes ordiner, i annan bann mankman. Nou bezwen fer sa, savedir fer bann legislative framework pour sa arive, me osi envestir dan teknolozi. Envestir dan teknolozi, fer sir pour dir sak lakour i annan ase lekipman, i annan ase bann personnel, i annan ase resours pour kapab fer sa sistenm operate. Ki ou pou dir i zot pli gro defi? Pli gro defi, se sa COVID-19, ki'n met restriksyon lo mouvman dimoun, ki'n met restriksyon lo kantite dimoun ki nou kapab pran ankour dan en lazournen. So, nou kantite kes ki nou kapab ekoute par zour in redwir en bon pe. E sa pou annan en lenpak lo kapasite dimoun an zeneral, Seselwa, pour anmenn kes devan lakour, pour zot kapab sue zot en dimoun. Si ti napa COVID-19? Nou defi tou kour, nou ki nou'n gannyen, se resours, kapasite. Sa nou bann pli gran defi. Parey ou konnen, i annan de ziz ki nou bezwen recruit. Nou pa'n kapab recruit sa lannen. Akoz i pou diminye nou kapasite. Nou lentansyon se fer sir tou nou bann ziz ki nou kapab, akoz nou bann lakour i vid, i annan detrwa lakour i vid. Ler mon'n ganny apwente sef ziz, mon lakour i vid. E ti deza ti annan ziz Nankou in ale, so nou annan en mankman kapasite dan sa, an relasyon avek bann dimoun ki kapab asize e determin bann kes. Dan ou diskour osi, ou'n mansyonn en pti pe rol medya e rol bann lawyers. E ki ou ekspekte de nou sa lannen? Ki zot kontinyen proaktivman angaz avek lakour. Parey mon'n dir, lakour, akse lazistis i bezwen piblik. Me selman pa tou piblik ki annan sa loportinite, sa mwayen pour zot vin asiz ankour pour ekout kes. E osi nou fer bann rapor, bann rapor zidisyer, bann zizman i vin piblik, be i pa ganny distribye, i vin lo internet, par egzanp lo CELI, epi i al dan nou library, be dimoun pa kapab, pa zot tou ki a ganny akse. Sel fason ki zot kapab ganny akse, se par atraver medya, sirtou televizyon e radyo. So, mon remersye zot, zot fer sa louvraz, e zot kontinyen sa lannen, anmenn nou bann zizman ver piblik. Dan en fason ki obzektif e endepandan. Konpran? E sirtou bann zizman ki annan bann lentere piblik ladan. Parey bann kes konstitisyonnel, judicial review. E i annan en laswaf an deor pour bann desizyon lakour. E ler zot fer li, zot, nou annan nou public relations officer, zot kapab lyez avek, e osi bann ziz, parey mon'n dir, bann ziz pa kapab al dan piblik e donn zot lopinyon lo en zizman ki zot in delivre. Nou pa zistifye nou desizyon, nou. Desizyon i zistifye son prop lekor. Selman parfwa, i annan bann zizman i sitan long, ouswa sitan konplike. La mon krwar kot bann ziz osi, parfwa i kapab, through our public relations officer, vin avek en versyon ki nou summarize sa zizman ki i kapab ganny konsonmen dan en fason pli fasil par manm piblik. E sa interview Sef Ziz alokazyon reouvertir lakour ti dernyen size dan bilten. Annou revwar bann gran tit avan kite. En nouvo ka lanmor lye a COVID-19 i rekorde. Antretan, 77 nouvo ka sa maladi i rekorde ozordi. Resers i kontinyen pour rod en zonm 40 an, Shelton Fred, ki ankor manke apre ki bato ki ti ladan ansanm avek de son koleg ti savire e koule Sanmdi. Prezidan Ramkalawan i dir ki gouvernman i an faver sa proze lotel Anse La Mouche e proze ki'n deza konmanse pou kontinyen. Lakour Siprem i reouver ozordi e dan son diskour pour sa lokazyon, Sef Ziz i donn langazman pour ki Lakour i kontinyen travay konman gardyen Konstitisyon dan en fason endepandan, enparsyal e met lanfaz lo elimin koripsyon. Prezidan Ramkalawan i rankontre Manmzel Hillary Baron, en etidyan Seselwa ki'n fer tre byen dan son letid Masters. I osi rankontre nouvo Vis Sanselye Liniversite Sesel, Manmzel Joel Perrault. E se la osi kot bilten i terminen. Pour la, mon ava dir ou bonswar, mersi pour swiv sa bilten e byensir pran bann prekosyon e swiv bann gidans lasante pour ede redwir lakantite nouvo ka COVID-19 ki pe ganny rekorde toulezour.